Tá chláirseach na héireann le fada faoi bhrón, agus londomh ó chón i téada. An chláirseach a bhí na lúchaid gon chruí, atá sí gon bhrí gus í roipó. Ach scethe sí ceolán ins na spéirthe go fóil, be go ins gach téad a bhí briste. Imó droch hín, sailte an ghrian, chlóite na bhíon a bhí scriste. Línte spreagóla as an óid a chun dúglas de híide gon chéad Oireachtais sa mbliain 1897. Sé héin na dairis an óid stáitse cheolchuirim na féile, a bhí siúl sa siúmra craoin sa rotunda i Uallacháin, tránúna dealún an 17 bhealtaine ag leabhairtéis 7 tránúna. Go dibhin, chum se óid le hí chuile Oireachtais an níos sin go dtí an bhliain 1903. Ar nó, bu é dúglas de híide an chéad uachtarán a bhí chonú na Gaeilge, agus ba ag cruniú go chuide chonara i Uallacháin an 25 go lúnasa 1896 a ghlacú leis an rún, a leag an bhonchloch faoin tóid sin atá ag lonrú agus ag bailú nirt, 125 bliain ina dhiaidh sin, an Oireachtais. Tíortha an seo se nacht, léargus ar na hálíne a bhfuil Oireachtais tomanta gá Warbert agus gá gorchan cín. Na taobh álíne teang go bhunaithe go speisialta. Agus bé máisteí na nálín sin a gur láthid. Treasa ní Mhiolláin na Gcóilín, réamach Mánais agus Dónaill le lóbín nua chumtha. Doimnic mac Giolla Bhríde le hóran nua chumtha. Chlán bhí Donncha, Neans agus Micil le haglah berte. Muinteí Neachtain, Páid, Bróna agus Aislinn le sketche. Champagne ratha an tanós, Máire ní Choilm, agus champagne a damsa Ruadhán Flatharta a Uallacháin ag fearhosca PJ Sonny Choilm Larry. Ach an méid sin ráite, a dús amsire hir ag deir an liú cédéag, is an listeachtas mú a bhí béim ag an Oireachtais, agus é mar aimige go spreachaí staidir an éireacht listeachta Gaeilge a bhí takeí nuas ón ar sínsir, agus go gothófaí nua scríbhneoireacht Gaeilge le corpus nua amsire a Orbert. Ba chuige sin a reachtáilú na comórtais litere, agus áil de híide a héin, bhí bua na scríbhneoireachta ag cuid bhaig an na daoine a bhí amon agrathas na Oireachtais sna chéad bhlianta. Le é Owen MacNeil, Norma Borthwick, an taithir Peadar ó Loire, an taithir Óna Gránaí, agus an chéad reachtere comórtas riamh a capús an Oireachtais, Páirteach mac Piaris. Scríb an piarsach a héin, annachchuid altanlaí, léirheasanna, órán, saothar prós agus gearsceilte. Ceann gan na gearsceilte is umráirtí a scríbse, na Bhríde na nórán. Ní bhí le man scéalaí mar a bhfuil sé léiteagaí. Sin nó éis le Máire ní Neachtain a bheits a léomh scéal maidin na Máireach ag seisiún na maidne go scoilmheireaman. Ní dheartha man seo faoi Bhríde na nórán, ach go má asbaile beg in dheartha na héireannaí, agus go neachar sí go hiúil na gos go Uallacháin le páirteach lachas an Oireachtais. Dhá órán a chaisrí sa gomórtas, chun bhuió agus Ceiliúradh rua. Tá sé go onóir aine nacht go bhfuil a tóraní clúteach as árainn inar measc. An chéad ní riamh bronú carnaí riadara, Treasa ní Mhiolláin, agus casa sí ceann go na hóran sin dún a chas Bhríde na nórán an líche úd fadó. Ceiliúradh rua. Nach mission trúire gal go carigin násaí gáil
goril seg din o bron. Gweliwnt Mhiolláin Uallacháin Mhiolláin. Sy'n gan y ffiwn y bryn y banyam a hiwr yn yw. Ta me gwytrelag snil ma o hynna. Níl me chuí ach mar mhiú. Da fuil mo chríiste túrs no bríanta. Aras muinim mahal o grŵ. Lys y siedeg siafwyr meni. Marias on y ferini ag farle ffol. Achos storm o chríiste stúd daglom hen me. Anú radzeg tú stund o challinóg. Darlam go mór in muigas o rótú. Eg I blan móin nú Éamon mohí. Na saibhris hjórse sé alles Donncha. Mar staun fuin wod ta storm o chrí. Sa mei a hir in Neachtain tíre. Bod Donnaill Uallacháin. Ach mohib níad lein a bhean chuí. Nú go dídam bod o brálach ban. On loik Máire ar farige. Suir me laats na din jarmod. Bei a god ferin láin is marrogo. Agus ní ruigrege mar chéile leapagod. A on loig a chorn ascioch.
a chwlyn dŵ a loch no grŵ gydati. Níliach diolú ben do Uallacháin na grabano de Choilm Ial tuam so achrunje tu breglam go mei my crom no gweroch Lig me fadort is loiched beke Ach ni ul men rabro Ach na hunig melo Noor a heimse hen goed tabor farig Ek tuursen taruish son moragel Nil ma hula pinjana maruch Sa uren indilish Mo goed ketslan let Noor a heimse stach goed sach toerkish Sim she som edim boere Noor ek man seal is nach vek man boachel Rodal rovenod no chuling groege Pog me grawit is me bhríde Choilm me barer is me mor Micil Ní réishin an grá Ogan tungan a chuire Ach grá buan bangan Nach féidir squeile Siúd en Donncha bog me gráit An Donnach tíruch Ruadhán casco Is tuair do lún lef na páise Shavi mohul Is sheer hughes grawit Da mo Christe chodole harne No le gwaldo o figarto No le bon broge halibano Stalion do mor O skin morir Went to was went to hear him Went to Mhiolláin him Went to the Creavilor Micil Gus's reward matis Gurwen to him An dar hóra na chola muitin sin Oireachtais ná Dónaill óg, agus nach bín mar a chasria. Lúbín nua chumha a bheits aine ish, ón mert, spórtúil, saolaíoch, deisféalach. Bert nach mistil ob a bheith Donncha go minic a chairid. Siad a bhuacha cumortas lúbíní
ag an Oireachtais dearnach a bhí ar siúl le Máire clia sa Bliain 2019. Se thugann réamach Mánais agus Dónaill le lúbína chumsiad go speisialta go ócáidse. Tá'n Oireachtais géirí an Ístaní measc. Tá'n ceiliúradh seo go ar líne sa srothail go bacht. Seir bhíonn chiad Oireachtais ar líne in 8-9 O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an Oireachtais géirí an Ístaní measc rá. Sin céad feithesa cúig de bhlianta fada nacha. Bhí tú hénon an nuair sin, well sinna tá daoine rá. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. O tá'n Oireachtais géirí an Ístaní measc. Sin tréimh se bhór adaid a chultúras litríocht ard. nó a gastíní áirithe. Tréimh se bhór droghlais is flia. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an Oireachtais géirí an Ístaní measc rá. Ach nach díon bhí an saoil ag na Ghael sar hánig an lá. Nuair a chur dúglas de híide, céad tús leis an chreic seo ar fad. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá'n Oireachtais géirí an Ístaní measc. An mé bhfuilmhónaí an Oireachtais sásta leis níos mar atá. Well, ag arc ar an nuachtar an ratha, níor bhaile mar rá. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an Oireachtais géirí an Ístaní measc rá. Ba ein críbhín even céadúachtar an Oireachtais trá. Fiú mas críbhín Denver, níl seans bheith even go brach. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá'n Oireachtais géirí an Ístaní measc. Bhí locht Oireachtais fadó an snáist agus an ládí dá. Le ruffles is flounces is frills, is da bheitcha na mra. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an Oireachtais géirí an Ístaní measc rá. Bhí ceispantas rifleí mór ag an Oireachtais trá. Tá gona bra a gom hen, is gan aige ach pea shooter bagear. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá'n Oireachtais géirí an Ístaní measc. Ar nós tú hen hí na moltóirí dósa sin fadó sort dál. Bhronn siad dúisir an seoc is ní ró sé a siúldí an bar. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an Oireachtais géirí an Ístaní measc rá. Ní ró ein dawsar an seanós an fadó, bhí se tití lag trá. Ach fuair meise job step, is a nish tá an dawsa faoi bhlá. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. O tá'n Oireachtais géirí an Ístaní measc. Tú hen agus step stachaid cosar nós baltóg nós spag. Ach dar nó bíon na dawsarí ó go Lord Gaeilge gan stad. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an Oireachtais géirí an Ístaní measc rá. In 1940 bhí an Oireachtais ag lárne thar bar. Chom maisin gur cosúil, go méid sé go lárne go brach. O Oireachtais fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá'n Oireachtais géirí an Ístaní measc. Sean nós Oireachtais nar ahrí a riamh is na nachróí go bra. Chéan daoine a lí lua agus éiríonn go moch
Gala O Bhríde agus fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an teachtas círi an ístaní measc rá. Ach bín an teachtas dín ach an bhliain an chóras díla. Nó ní leor pacetéto, stú gáil fithe pentagach lá. O Bhríde agus fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tan teachtas géirí an ístaní measc rá. Té is coffee dul muintir an Oireachtais fadó sa bhar. A bhí an pírsach son críomhín an tógad don Ovaltine lag. O Bhríde agus fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an teachtas círi an ístaní measc rá. Ach ní mar a chéile bheits coran I riadar an radio go brach. Nó chuoi Martin ar scor is ní chluisean ríise rá. O Bhríde agus fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tan teachtas géirí an ístaní measc rá. Ar giad malacht ar chóvad ach rin dochar ar talus ar neab. Is a chur muide a corlúbín ar an scamal sin electrónach leab. O Bhríde agus fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Tá an teachtas círi an ístaní measc rá. Agus fiún lúbín a chléicnú a gart agus clé leis an phlean. Nó bé mac áircís Denver ag rá na bhfuil maithir beán. O Bhríde agus fíres níl bregan ó bhfuilmuide rá. Go hondúil ag an Oireachtais, bhín os cín leachéad comórtas taobh ealaín ar fad ar siúl ó hús go deireadh na féile. Agus arnó go bhfear na haicíide, ní reachtáilú na comórta sin le 2 bhliain an nuas. Ach an ára le 10 thuairt go na daoine a leanar a bescríomh agus a cuma óran a goid saothar a riint leis a síl mór. Ba comórtas go óran úr nua go grúpaí agus go óran a éonair a dógaid a teachtas. Comórtas is spreag leachéad íortas gon chaid an na Bhríde. Ní strainsear a bith go phobal an Oireachtais é an té a bhuach a comórtas éonair. Fear atá cumasach, ildánach, agus seanraí éagsúla ceol ar a heilige. Óránaí a bhfuil anam hain granta ar choraní riada ó chroch sé leise sa bliain 2009. Chluisemuid órán ar a seanos wa ar báil, ach ar dús casa sé an tóran ar bronú an dús mhórir sa gomórtas nara. Gá dríon catha an misneach. Se hain is se. Ein ma gharis, ein meile pisi, naris mai temmerni, na min agus tein man mechan lahesh gechinte agus ni mechriel an tag de chlein.
Seo an milligan duo tanne met agus wali Mihal Coda an áirteach sa dá tá bunting agus te gin fásta gur henne chléir Donncha housia chléir is Conghaile sílim gur raithlan chléirí san amsin sinnim agus ceála gan amhiarne ag sílim gur Donncha housia dhéanú sin. So legan a cheol Donncha se wali bunting couple legan but seo legan sílim vi Donncha housi. So seo milligan duo kom padar o darnín na fakli do. San na chash kale gemal na tra asnu anilur maran ros engir shannev nar melu sasanya na fail chin lamuk tian bron yenwen liander ni haren nishkriv nar helen nok flagel lar sar skirasun tri ames kag magras setish namin malagan duom
Is benne Mhiolláin míl na bhuarna da sa chéirí Micil na bheidh agus siansad haniu mac Mánais chláir sí na fáilte lamúchtaí an Bróna san gheimhreadh saorúg an ghaí agus tailte a gahar leabhartas féin fáilís faglantabh an amsir sa tír a mín meagandú is even Ceiliúradh agus sinneam na bag fachailte blúchaíomh crón agus siansan na bheras na bhuarán le héiscibh na fáilteí lamúchtaí an Bróna is manana gan angur ga clanwa agus nín av marib samantracht groru faiv es an vel tartanya vanal amshir satir en min melagandu na hirwi Treasa na masagad martame maguskuday is the law Guilan Treasa smetete mangaralat Yuhan silamastor Éamon Donnchadha glad pan nam geschriv Letter damen seamus lunner la cheese na aram leis dansart iran na the vian snatu malaganismo An dar hóran a Choilm ó Doimnic na leagan go nóran Mhiolláin do bhó le Páid ó Donnchain. Cé go mo bhór gceist I gúnaí ag an Oireachtais an tábhacht a chuidetar leis an nóige. Ní léad a gúnaí a
a breanú siar hán chlárachaí gur an nerid sin deisianna a dúirtchób le bheith rán páirteach sa bhéile. Mar hampla, I glár an Oireachtais sa mbliain 1908, ní rá am a gá chomórtas fad sna taobh ealaíonna teanga bhunaithe go dhaoine óga. Óráníocht seanós go dhaoine faoi 8 milliún déag, a bhuach anna ní bhuanaí as coiscladaí I dtír Dónaill dal an scéal, agus chomórtas scéalaíochta go dhaoine faoi 1 bliain gaois. Gear chaile óg eile as tír Dónaill a bhuach an chomórtas sin, Bhríde anna ní bhil as ran na feiste. Sa lá atá inniu an, tá chomórtas sé de glár gon óráníocht seanós agus gon scéalaíocht a gúnaí. A chó Máire sin, tá chomórtas lúbíní, agla bhirte, Oireachtais agus dreascainte an freisin. Gon trocht a damsar seanós. Agus ceir ranóg a laid go ísgrúpaí éagsúla I ngach ile chomórtas. Go dibhinn 7 go ranógaí I gomórtas áirithe. Léiríonn sé sin cecho tábhachtach agus tá sé takeíocht a thuairt go dhaoine óga, agus deisianí a chur fáilechóp, mar go bhfuil siad chuile feic chotábalta agus cópáisianta faoin Gaeilge agus faoin na Mhiolláine, agus a bhí na glúnta a chur rompop. Níl bert ní sár lena sin I léadúhain, ná Neans agus Micil mac Donncha leis an aglah berte is dearna Jacob. An díon glasáil. Tá mecha samsa mí mórta se caite, go mar seo a bhecha síl. Dáming héin sa scoil sin, ní roin Uallacháin, beag go buil. Fád sa Máire an vírus corónach, nid a lábha siúpaí dúna. COVID-19 is díal áréiteach, mamas dad a bhés ar múna. Cheap me grolum, cheap me gminge siide, a PlayStation a gahan lei, is Netflix go dtíine an ihe. Slán leis an oberbáile, as ma srána go dtíine an lei. Ach, ní hinna bhíige sig mama, ní hé no way. Mama gaibbrú sa Máire, strechantalar chuile lá. Dad a hí sa gistanoch, sé curgó, gunain fá. Is an ladín beag an pata, cappa gur bé an bas. Mud cudális, is sin a das. Óga mengir se scolarís le mhúntar áling das. Cras the queen is Mánais mín, is ara atá a bheas. Ní bhain a répa ná a blagardíoch ná a saide ná a dáral. Iling mo chud aibre a bhainte. Bhain a scoláire is jaran. Tá gan rifas chuile wáte, blas aibre lamach rá. Ma tu Gaeilge bear le stad, a ladin zoom gusí sá. Ní heigim héine le, is ní heigim mama tada. Sta fear a héin go jade, smú brains taige mada. Fog seo, tá mama fógart, is da sa híl. Ó níl tap an rostin tainio, sní scuilerling, beag go buil. Ach, cuin amadur, ma héin sú héin, is chun a gasúling in níndi. Is airóling an ceannisar a odds ar COVID-19. Sna chéad bblianta go Oireachtais, ag deirú an 9 agus na blianta tusa gon 20 híis. Is a litriocht, a gomodóireacht órán, an rámaíocht agus na ceoldrámaí is mú bhíon bhéim. Dé tá rá nach rá nóráníocht a seanós chun tusa chorbe. Suas go dtí na carachadaí. Ó nám sinna le, bu mhór a geistead óránha móra an tanós, le heidí Chart ní Uallacháin, Kitty ní Uallacháin, Johnny Joe Fatchin, Máire ní Uallacháin, Joe Éanú, agus go leor eile a bhuacht na chomórtas óráníochta seanós. Ag tús na seascadaí a bhuacht Nicholas Tobin an príomh chomórtas 3 bliana in chéile. Sa mbliain 1961, 62
agus 63. Agus is gá thar sin a tugadh an riil nach bhéadach an té a bhuacha comórtas trí huaire chur isteach in íar sin. Trúr a rinne an páirteach nuair í rialais. Josaí cheann Jack mac Donncha, agus am Bliain 2005 ag an neireachta sa gorca, daoileil am héin na bearta dhéanamh. Siad ceann go na hórán a chasma ag an nám. Smóchrágan chead a chainte nór norún is arta bhí measc muoine trá mím sim ó thuáin ach rágan tíol sa chéad searúg stúis de sin ná banéiron. A bhrinne líne dasógus túis de sis mílte póg. Chun sa bharid beob gan amart. Mar is das mar Choilm gánalat. Bhí buaice God Mhiolláin na héanla ón na grán. Bhí buaice God ócáid sí an corp fuar ón na más. Bhí buaice nach chuinéarad, sí grám ó chrís mó chéad searúg. A bhrinne líne dasógus túis de sigus is mílte póg. Chun sa bharid beob gan amart. Mar is das mar Choilm gánalat. Heidech túr nó bhain tú eile nór norún. Nó in an téach gáine chuide gan tíol is a stór. Ó tucha mé agus nían mé, smaid aineoin sin té nach gáineach mé.
Bhríde dasógus tú is teis míl se póg. Chun sa warid beig an amort. Mánais das mar Mhiolláin gáin sé PJ Sonny Choilm Larry a chóla muid an chin, agus is omí blian an isise tá PJ feciain ag tonlachan daimséirí ar a seanlos stáití Oireachtais. Is a lár na seachtóidí a hosan teireachtas ag agrú cumortas gon dams ar a seanlos. Nuair a bhí an éile ag go searige sa mbliain 1976, reachtáil le tuspántas dams a éanair I ggóir le heireachtas na Mhiolláin I dtí Mhiolláin. Ina measc siúd a bhí páirteachán, bhí Martin beag o'i gréifo, Páirteach Bradley agus Choilm mac Donncha. An bhliain dar géin I 1977 agus an teireachtas I nglaoidóir, reachtáil le bhain chéad chomórtas damsa ar a seanlos. Bhí páirtí bán ó Bróna moltaireacht agus sí Caitlín na Éamon as gleánaine a bhuacha chéad dúis. Tá damsa ar a seanlos I lár an líononis ag an Oireachtais, agus príomh chomórtas na ranóg ar fad when na gaiasar sus go dtí na daoine fásta a chraoladh beo ar TG Ceithir. Ag an Oireachtais is City West sa mbliain 2019, ba fearóg as sa trámháin ag an Máire a bhuach chomórtas na daoine fásta. Buíonn ná Ruadhán ó Flatharta, agus se thugann inise I ríist agus PJ a Thionlachan.
Ba a lár na seascadaí a tugadh na comórta seagal a bhirte agus lóbíní. Fean na mblianta fada is arab sin a bhí an tóir. Bhí spórt agus gireánantub agus bhí siad trothú le gúnaí ó híomh ábharde. Ach beidir gus muide breanú siar inis, gur bé an chiné ba hábhachtaí a bhain le hob, na gur cumú raise breá lóbíní agus agal a bhirte nó. Bliain in í bliana. Sprágu an chrochiocht agus léiríú na lóbíní gus de hagla bhirte gon phobal. Bosam léon 2008 ar dús a facas an cumórta sketse ar chlár an Oireachtais. Bu é seán ó Mhuoineáin agus a chriú a bhuach an chéad chumórta sin agus go dibhin bhuach siad go minic i rís na níos sin. Criú eile a bhuach an cumórtas go agus go minic ná Páid ó Neachtain, Bróna ní Uallacháin agus Aislinn ní Neachtain. Go háirid nuair a bhíoh mádaín ar máhacht a fáil sciúrsáile. Se hagann inisiad le sketse i scríb sí an fin agus a státe a héin, Ahir Páid agus Aislinn, Steve ó Neachtain, bheannach téile na anam. Let's do not care to horrible. Ma'am, are you the marriage counsellor? Yes, ma'am. Can I help you? Oh, man, must you go with me to help it astal. Gosteach and show a Uallacháin. Go man, she shall death of it. Ha? Is Cahian Bliain Ora? Shininish an counsellor, agus ní bhecha an Choilm an scéal a húirt leacha fada a dúra ordarum. Oh, jaul. Ach, jaul féidir go bodi effig a counsel. Ha? Hello, councillor. Mhiolláin de fáric Jojo. Sé the council on tíobh seine. No, ní county council, marriage council. Marriage council. Wa jaul rasam a related go 40 an chorbe. Ara Irish lekimerach de Choilm. Ma'am, I can't live with him any longer. Oh, jaul nora, na bí Donncha chatene stin effig a council. Tá mai go ginseach ye, go mú éire tá dúhairt go mhó ná chumsa. Ma'am, he is in love with the cow. Holy motherage. Jeez, fluid. Just fluid? Oh, just fluid and stuff lana. Oh, harkeen. Tá sé harkeen a lugig niskertain. Farir nach gumdal baslach go timlachan. Well, I think it's natural. Colin, on will gra agad de anvi. Anvi van osil. Ach, ní ro cumana cuiir a bhí caite. Well, jaulus kenna nuts a she. Nuts? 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 Tá sé nuts a van osil. He spent the day and half the night looking at that cow's backside. Do you have children? No, her. Children? 14 last count. Tá Máire and you're on holiday am la score Bliain. Oh, a stoppato slash al vego gan van osol nach rockaikish holidays Choilm the stis maternity. Manum go mishata Máire a gerabet hortaide gon wo agus a tech in the ranchabo house I gasuid. 14, that must make a happy family. Yes. Took to Flowers Day. Flowers? Or níos a tí van osil. Or mach beag go skille take seo. Is allo ní bheith ropa flowers pecu seachta nám. Here na shem pack and that will dribble agus paid arkart. Man, I can't sleep with him any longer. He stinks. B.O.
B.O. B.O. Bo? Na hílanis go met sin anna sin is bedal, agus í gobal ag gamsa. Any bo tá sí rá ach Bliain. Anú ní rara tú ein drá rá nolaic. Búil tú gar me frécha a lára gíf de dearog. Tá sí éad ó nolaic I bhean nosal. The same draw night and day. Tá sí chud dula hallam tinkera. I want a divorce. Oh. Well, if you insist, we could start legal proceedings. Proceedings? Mas tú cedad na proceedings an óra. Cuid me geall gur síolta stransear iad. Tá sí de hurtins lí, mar tú rít, do grár. Stín tja? Is cean chráin deall tag am a ke? It is too small for you. Oh, chrychés de chorsican, hoogstocht zielig dear. Ach, tan suil seo crackelse. Oh, ní hé tá crackelt a chusa. No, Choilm. Ta Nura. Worried. Margal on Bo. Oh, ja, le nur, ma bich worry bert for Mhiolláin. Túra me se hadi ye. Farir go mé cank zorit. No, ní mór ditch a bheith. Nice lei. Iad torjig dinner. Ora wel cínte siúrate I scuile maach mór meach drochlán númar me se báisteach me dera. Agus bacartich present a canach day. Earrings, no, you know, on Cluish. On tag. Núra, ní leach córa an láib ed a tag a chud a vitinte. Oh, farir nach chud a liupucha sé. Agus wash yourself. Powder, agus aftershave, agus tour pog morde. Ar a hanamón deáideag, ach cyn so bwytali sin ört. Ní pógatá sí sinna dhearra ach dála fer tedim agus nuts. Ní cow column, tour pog mord denora. Ar a tur póga ma leidjid. Oh, here the tá saile mar ma cedi ynys na As tá saile martalana go macha chos go mud sir awag. Im a washing. Gwylio nhw ben 424 in mi wain. No, column, ní taken to. Wel ni hygyn dros y tad yn chymol, agus daw fod yn eist y broch. Ach fan go me porric jojos dohi o cwlaen ys tam cor yn roile. Chyd y siertyn o pog y sian ddew. No, column, fan no it. Ach cew hyn anyways, na hyn ag ymwysio fy mwyd i'r patols nhw cwcwyr gref ar y gylwgoen. Ar y hybelet yma. Hosamwyd yn siol sio nocht le Treasa ní Mhiolláin, yn lle dyna bronw corni riadora. Ciachna mwyd yn ish, leis y teis derni o hwg yn corn carliwl sy'n laha. Máire ní Choilm, as mín an olar I dir chonel o rúchus, ach tá corfu hyn ish I groc y tobwyr I gonda lwy. Tá súlam gur wainship solta sa show, agus ná dearmod go bheith sesiwn yn dún agus scail dhéimhre Merryman a tosú a híine go clog ar maidin. Gawn buochas lib as bhuair gólódar agus buochas specialta le Common Merriman leis a gahirlach deirdre Nic wahuna agus leis a goiste fad as splécha fónta, léonta, mucanta a thuairt an iireachtas chríosan am léonta. Fácam an isib le Máire ní Choilm, Champagne ratha charnaí réalta. Go déisib slán. An jedward Jehovah Bróna Treasa mushkial. Wa bui kroga kalro mernya bui nanye. Karek na nyor sto yiger halme morek. Skoje me fiot is ni hoket matnie doyei. Ta do is ni padel on land. That was
now is beautifully cranium allow. Skodorin yebu apuas glu padi veslan. Tado yere frakraja daras yedig shalwan azul. Skanis Giolla cobra anyamai agui. Shaitek that ma vismals not near the mother into anchual. Nuhar naragar to paras les paes pagala for doing. Bakare na fialu ariawes bahana the lao. Agus ve'aviya moriara da joko and the gay. Bajeshmer the hialagae the dakmas of trage. Es ni waret bioblion waru and thus we more them. Mo walart go buana pavruan ladi shahis. Shaydek dak ma viruan sorin gual tu sanakya mori. Shayda karen sanuai manuar dek mashak and Bhríde. Gan vishnya gan stuam amor alwar tekemart lagi. Seo war níos Máire agus níos dáhasíneis ó vanatí. O hirigi suasa heina varis karigi beaker werga clay. Ljagigi she's yet locked the trolley agus karigi jlina franker bonagus o vanity get wirchen art. O vanity bogus by great and coveter cues a jerry house o vanity get wirchen art. Ta jogger awards, ta bjore charts, ta arm galorige juk of York. Tan Francas is when her ruin the tragus, Barlam go morena cora bonagus, o vanity can wirchen art. O vanity bogus by great and coveter hearts, a jerry here house, o vanity can wirchen art. O hima shishis mo bien la mache go ma harti morien nu far. Shetur banati den hora vin ganarik and cheese be galla magus o vanity can wirchen art. O vanity bogus by great and coveter hearts a jerry here house o vanity can wirchen art. O harin man nis ma fisa brakas marga viska ne mohra. Lorji arish go karanaki better the hiel than shims or Flatharta o vanity can wirchen art. O vanity bogus by great and coveter hearts a jerugel house o vanity can wirchen art. Mohra has Mhiolláin ar a bhí me sibag, a níos mo ga bhíon sa spúte marach.
Na Neachtain mar long na nara marí Ceiliúradh ma híal gal jumpa lartagus ó bhana tí gen wirgin art. Ó bhana tí bagos vai crít an COVID a hart a jeru hir chals ó bhana tí gen wirgin art. Gomrister ma grim fwyn Uallacháis ma hige ma riste carbuar a hart. Ceiliúradh ban ógus go Choilm ag Giolla we rods a dolú jogus ó bhana tí gen wirgin art. Ó bhana tí bagos vai crít an COVID a hart a jeru hir chal. So bhana tí gen wirgin art.